Nyiricubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ahejeje kugirisha inama intwaramiheto be n'intwazagabo ziri mu karere ka mbere ka gisirikare mu ntara ya Cibitoke, Bubanza, Bujumbura bene igisagara ca Bujumbura. Iyo nama ikaba yari iri mu rukurikirane rw'ibikorwa vyatangujwe na Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, eka mbere akaba na kizigenza mu rwego rwo kwivuna abansi be n'urwego rujejwe umutekano, kugira ngo bashobore guhura n'intwaramiheto abasanga ku kivi aho bariko barakorera imirimo yabo, kugira baganire, bahanahana ivyiyumviro, bashobore no kwinagura mu bikorwa vy'iteka basanzwe bajejwe. Kabaye n'akaryo rero ko kuri Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ko gukeza intwaramiheto zose aho ziri muri rusangi, haba iziri mu gihugu hagati canke iziri hanze y'igihugu, kuteka ridasanzwe bariko bariha, ariko kandi baha n'igihugu c'u Burundi. Uno musi dusanzwe tuzi yuko igihugu c'u Burundi ari igihugu cubashwe ku vyerekeye guhagararira umutekano bene kurwanya umwasi. Ivyo vyose tukabikesha ubwira bw'intwaramiheto z'igihugu c'u Burundi, kuko arizo nkingi z'u Burundi koko. Kabaye n'akaryo rero ko kubandanya banonganza kandi amabanga y'iteka basanzwe bajejwe yo gukengira umwenegihugu mu guhagararira amategeko be no kurwanya umwasi w'ineza y'umurundi wese yari gushika ubutungane wo mu kubisa nayo ku gahanga, eka no guhagararira ubutunzi bw'igihugu.